Tuzan lei a sunglawi tukmi caan ah kan zate hmunkhat te thazaang lak ṭi dingin ka rak a thimmi Baibal cacang hi Psalm number 37, Psalm number 37, caang 20 le caang nga in khan ka rak rel lai. Psalm number 37, caang 20 le caang nga in ka rak rel lai. Ka rak no i atu cu ka tar cang. Asinain hi vialte chungah hin miṭha cu Bawipa nih a hlawt kha ka hmu bal lo i a fale zong rawl hal in an vah kha ka hmu bal lo. Siang tein mi kha a pek zungzal hna i a coih zungzal hna. Cun a fale kha thluachuahnak an si. Ka rak no i atu cu ka tar cang. Asinain hi vialte chungah hin miṭha cu Bawipa nih a hlawt kha ka hmu bal lo i a fale zong rawl hal in an vah kha ka hmu bal lo. Siang tein mi kha a pek zungzal hna i a coih zungzal hna. Cun a fale kha thluachuahnak an si. Kan relmi Cathiang Bawipa nih a thar in thlaw kan chuahpiak ko seh. I tuzan lei hi ka caah a sunglawi tukmi ni le caan a si. Zeicahtiah vawleicung pumpi nih hringtu pale hna upat peknak in Pathian kan biak ni a si. Pathian kan thangṭhat ni a si caah hin kan ca a sunglawi tukmi ni le caan a si. Pa le a kan petu Pathian kan thangṭhat ni a si. I tuzing ah ka pa Marcy pa nih phung a kan chimh i pa le loin ai semmi te le fa vawlei cungah ahohmanh kan um lo a ti. Pa le loin ai semmi vawlei cungah ahohmanh kan um lo. Kan pale hi an tlin ah tlin lo ah zei bantuk an si hmanh ah hin pa le loin vawlei cungah hrinmi ahohmanh kan um lo i vawlei cungah hin kan pale hna hmangin Pathian nih hi vawlei cungah hin a kan chuahter i a kan semter i kar a kan hlantermi lawngte kan rak si hna i cu hringtu pa a kan petu Pathian kan thangṭhat ni a si caah hin kan caah a sunglawi khun. Hringtu pa a kan petu Pathian a si caah Pathian a cungah kan i lawm tuk. Bawipa a min kan thangṭhat. I tuthla hin keimah pumpak caah cun a sunglawi khun. Zeicahtiah Father's Day ah phung ka chim hi ka tuak e khi a um lo tluk khi a si. Nikum kum hmasa Peniel Baptist Church ah oi khat te ka chim ma cucu ka diary ka kawl ṭhan tikah hin Father's Day ah phung ka rak chim a voi khatnak si rua tiah ka ruah. I kan hnung zarh ah khan Falam Baptist Church, Falam FBC ralzam nih kan biakinn ah annih thlakhat ah voi hnih peng kan biakinn ah an i pum. Annih cu kan hnung zarh kha Father's Day an tuah. Mah ahcun ordination na hmuhmi lawmhpinak caah tiin kei zong caan an ka pek i mah ahcun caan ka hmang ṭhan. Tuzarh lila ah hin ka pa Marcy pa nih phone a rak ka chawnh i kan hnung zarh ah khan a ka chawnh cang. Atu bantukin caan ka hmuh ṭhan caah hin keimah ka caah cun ni sunglawi taktak, thla sunglawi taktak a si ti khi ka nunnak in ka tehmi le ka hngalh ṭhanmi a si caah khin Pathian cung zongah lawmhnak tampi ka ngei. Zeicahtiah ni le caan timi hi kanmah nih kan uk khawhmi a si lo. Kanmah nih kan i hauh khawhmi zong a si lo i kanmah nih kan i sersiam khawh ṭhanmi zong khi a si hrimhrim lo. Amah Pathian hnatlaknak ai telmi chungah nunnak a rak hmangmi kan si caah khin ka caah a sunglawi khun. A kan ṭhihruaitu kan nu le kan pa, kan pastor te hna, nan cungah lawmhnak tampi ka ngei ti kha van nolh ṭhan lengmang zong ka duhmi a si. Vawlei cungah hin kan i thim khawhmi thil, vawlei cungah kan i thim khawhmi tampi a um. Asinain kan i thim khawh lomi tampi zong a um ve. Cu kan i thim khawh lomi chungah aa telmi cu kan pa le nanmah hi nan si caah Bawipa a min ka thangṭhat. Zeicahtiah kan pale hi kanmah nih kan rak i thim khawhmi khi va si sehlaw a ping le a pang hna kan i thim sual lai dah tiah ka ruah. Asinain Pathian nih vawleicung kan i semnak ding caah amah Pathian hrimhrim nih kan pale nanmah kha fale kannih kan caah Bawipa nih a rak kan thimpiakmi nan si caah hin Bawipa cungah kan i lawm, Pathian a min kan thangṭhat. Kanmah nih kan i thimmi sisehlaw kan i palh men hnga, minung cu ai palh kho lawng te kan si. Sihmanhsehlaw nan fale vawlei cungah minung pakhat dirhmun in kan dir khawh ve nak hnga ding caah a kan hringtu kan pale hi Pathian nih a kan thimpiakmi a si caah Bawipa cungah kan i lawm, Pathian min ka thangṭhat. Zeicahtiah nan ca i ka tinhmi cu keimah lawnglawng nih ka hngalh tiah a ti. Cu Pathian nih a kan tinhpiakmi cu amah Bawipa lawnglawng nih a hngalh i amah Bawipa nih a kan amah Bawipa nih a kan thimpiakmi khua a kan khanpiakmi cu zeitik hmanh ah ai palhmi a si lo. Nan ca ṭhatnak ding caah a si. Nan ca thluachuah hmuhnak ding caah a si ti kha Baibal caah kan hmuh khawhmi a si caah hin pa le a kan thimpiaktu Bawipa a si caah Pathian cungah kan i lawm tuk. Bawipa a min ka thangṭhat i pa le hi a ṭha bik a ngeimi thil zeizong vialte a ṭha bik a ngeimi nan si lo natein fale kan caah a ṭha bik a duh zungzaltu nan si caah pale hna nan cungah kan i lawm tuk. Vawlei cungah a kan hringtu pale hna hi a ṭha bik a ngeimi nan si lo natein a ṭha bikmi thil pek a kan duh zungzaltu hi kan pale nanmah nan si caah kan i lawm tuk hringhran. Zeizong vialte tling tein a ngeimi nan si lo. Asinain zeizong vialte tling tein pek a kan duh zungzaltu hi kan pale nanmah nan si caah nan cungah kan i lawm tuk hringhran. Pale hna, vawlei cungah a rum bik nan si lo. Pale hna, vawlei cungah a rum bik nan si lo natein fale caah a rum bikmi nan si caah kan hna a ngam. Tling tein nan ngei lo natein fale caah ngeih lomi thil a ngei lomi bantuk nan si. Fale ca a ṭha bikmi pek a kan duh zungzaltu hi kan pale nanmah nan si caah kan i lawm tuk. A ṭhawng bik nan si lo nain fale ca a ṭhawng bik cu nanmah nan si. A ṭhawng bik nan si lo nain fale le innchungkhur khar caah cun pale tluk in a ṭhawngmi hi vawlei cungah ahohmanh nan um lo. Voikhat ah mipa pakhat kha bia ka hal. Kan hnung thla a si. Hakha a rum bikmi ahodah si hnga ka ti. Amah a ti a ti a min a chim. Na rawl a ṭam tuk i mah hna inn hmai ah naa chawh tikah khin an inn chungah na lut in rawl voi khat tal na ei bal maw ka ti. Siam ah ka ei bal lo ee ka ti a ka ti. Zei ruangah na ei bal lo ka ti a ka lehmi cu ka pa a si lo caah an inn ah rawl ka ei bal lo ee a ti. Ka pa inn a si lo caah ka ti a hal tuk natein an inn ah ti ka ding bal lo ee a ti. A hmaan cucu a hmaanmi a si. Hakha annih khi a rum bik sihmanhsehlaw kan pa a si lo cang ahcun innchungkhur khar kannih kan ca a rum bik a si lo. Pa le hna a rum bik nan si lo nain innchungkhur khar kan ca a rum bikmi nan si. Pa le hna nannih cu tling tein zeizong vialte a ngeimi nan si lo natein fale sinah zeizong vialte tling tein pek a kan duh zungzaltu hi kan pale nanmah nan si caah pale vialte hna nan cungah kan i lawm tuk. Hika hmun in upatnak kan in pek hna. Pathian nih lun in ngandamnak in zaangfah hna seh. Damnak ṭhawnnak in pe hna seh law nanmah nih nan kan dawtnak nih hin fale hna a ngamter i innchungkhur khar kan paw na kan khimter zungzal caah nan cungah kan i lawm tuk hringhran. Pale hna nanmah cu tumhui namtong paiper nan i bei i tumhui namtong nan i tlaih na tein fale cu Bawlphen le khedan a kan tlaihtertu kha kan pa le nanmah nan si. Pa le tampi carel thiam lomi an um. Pa le tampi catial a thiam lomi nan um. Asinatein nanmah nih cun tuhmui le namtong le paiper nan i bei natein nan fale kannih cu bawlphen le cauk nan kan tlaihter. Carel nan kan thiamter i inndai tangah khua a kan saktertu hi kan pa le nanmah teimaknak thawngin a si. I Keimah ka no deuh lio ah an rak ka ti tawnmi cu na pa hi sem a rel tuk. Na pa hi cuticun khatakhan a seitaw tiang hmanh a belh ti khi ka no lio ah an rak ka chimh tawn. Ka no lio ah an rak ka chimh ah hin lungthiang te ka ningzakmi khi a lo tuk. Ah, ka pa cu te bantukin kan ning a zah deng caan khi a um. Nain ka hong upa deuh deuh fa ka ngei ve ka hong upa deuh deuh i ka lung a tlian tukmi cu zumh awk a tlak i tei ama i a felmi pa ka rak ngeih caah pei Pathian rian ka ṭuan khawh hi. A fel i tei ama i nilin lak le khual lakah a nun ai sum i a re a theimi hringtu pa ka rak ngeih caah pei kei cu nilin lakah rian ka ṭuan ti lo hi. Cucaah cun pei kei cu bawlphen le khedan kaa tlaih i Pathian rian ṭuantu ka rak si khawhnak hi tei ama i a fel i zumh awk a tlak i a thlan ti he rian a rak ṭuan i amah caah ai sum reng tukmi hringtu pa ka ngeih caah pei a si ti hi lungthiang te ka nunnak ah hin ka fian chin lengmang mi a si. Ka nunnak ah ka fian chin lengmang mi. Atu ahcun mah bantuk bia ka theih tikah khin kai lawm tuk. Ka no lio ahcun ka ning a zakmi khi a lo. Natein atu ka hong upat ahcun kai lawm tuk. Aw zumh awk a tlak i bochan awk a tlakmi kan pa le nanmah kha kan phen ah nan rak um caah pei a si khi ti khi ka lung a tliang tuk. Tuchun ah hika a ṭhumi kan nih dihlak zong hi keimah bantukin ka pa ruangah ka nu tei a mak ruangah ka pa a thlan ti a chuah ruangah tiah a chim duhmi a chimmi pa le tampi nan um lai dah tiah ka ruah. Chim a duhmi fale tampi nan um lai dah tiah ka ruah. Cucaah cun pa le a rak kan petu hi amah Bawipa a si caah Pathian na cungah kai lawm tuk ti hi atu le atu nolh ṭhan lengmang ko hna u sih. Pathian dawtnak le caan tawite lawng tuzan lei hi chim ka rak i tim. Pathian dawtnak hi zeidah a si ti a rak kan hmuhsaktu hi kan pa le nanmah nan si. Pathian dawtnak hi zeidah a si? Pathian ngaihthiamnak hi zeidah a si? Pathian zaangfahnak taktak hi zeidah a si ti a rak kan hmuhsaktu hi hringtu pa le nanmah nan si. Kan Bawipa Jesuh Khrih kha hi vawlei cungah a taksa in a rak tlonlen lio ah khan ngunkhuai khawltu le misual pawl hna kha a rak pomhlawm hna i a rak komh hna, a rak cawnpiak hna. Zanriah an dumṭi, an ṭhu an dirṭi. Cucu ka ṭha, ka ding tiah amah le amah ai ruatmi hna nih an hmuh tikah an phun an zai. Mah an lungput cu Jesuh Khrih nih a theih tikah Pathian cu a kan dawtu Pathian, a kan ngaithiamtu Bawipa, a kan zaangfah i misual mi hna a kan pomhlawmtu Pathian a si zia kha theihter a kan duh tikah zei bantuk tahchunhnak dah a lak kan ti siah cun pale nih fale nan kan dawtnak hmanthlak kha a lak i mi vialte kha a rak cawnpiak hna. Luka thawngṭha dal 15 caang 11 in a tanglei kan rel a si ahcun fapa tlau pa le ngaithiamtu a pa tuanbia kha kan Bawipa Jesuh Khrih nih Pa le cu a kan dawtu, a kan ngaithiamtu, a kan zaangfahtu, a hmunmi ro pek a kan duh zungzaltu Pathian a si zia kha cawnpiak a kan duh tikah pa le nih fale zeitluk in dah na kan dawtnak hmanthlak kha hmangin Jesuh Khrih nih a rak kan cawnpiak. I fapa tlau pa a tuanbia hi kan hmuh dihmi a si. A palhnak kan zoh a si ahcun a pa ro kha a hal. Judah mi hna nunphung tuanbia an kan chimh tikah pale nih an thih hlanah zeitik hmanh ah fale sinah ro pek phung a si lo. A tar tuk a upa tuk cang i ro lei le lung ka zohkhenh kho ti lai lo a ti ahcun a fale kha ro pek phung a si. Asinain pa le a dam a ṭhawng rihmi nih fale sinah ro pek phung a si lo. Asinain hi fapa tlau pa nih cun a pa ro kha a hal. Ro thil vialte kha a zuar i a pa inn in a chuak a ti. Lamhlat bia a kal i a pa ro thil vialte kha a duhduh in a va sawksam i a donghnak ah cun a toro in a ṭhu. Pathian dawtnak thladem tangah kan um duh lo i pa le cawnpiaknak ngai duh loin khua kan van sak bak khi fale caah lohtlaunak hram kan rak i thok cu si ko. Pathian dawtnak thladem tangah kan um duh lo. Nu le pa cawnpiaknak zei rel loin kan um i keimah duh in khua ka sa lai tiah nu le pa dawtnak thladem tangin kan van chuah khi fale caah lohtlaunak hram ai thoknak cu a si. Toro in va ṭhutnak a si. A donghnak ah vok rawl a petu vokcawng dirhmun ah a cang an ti. Vok rawl a pe, vok a cawng timi cu Judah mi hna nunphung ah cun chiatserhmi pa ti bantuk khi a si an ti. Zeicahtiah annih nih an huat tukmi cu vok a si. An fih tukmi cu vok a si. Vok cawng timi cu chiatserhmi pa dirhmun ah a cang ti khi a langhter duhmi a si. Asinain fapa tlau pa nih a pa dawtnak a ruah ṭhan lengmang tikah sinum le sal hmanh nih ka pa inn tang lo tangah cun khim tein dawkaw ei cawk loin dawkaw ti le rawl an ngeih tiah a pa dawtnak fiang tukin a van hngalh ṭhan tikah cun a pa inn ah a kir ṭhan. A pa hi dawtnak le zaangfahnak le zawnruahnak in a khatmi ka pa a si ti kha a nunnak nih a rak teh bal cang caah a pa inn ah a kir ngamnak a si. Ka pa cu dantat hmang, ka pa cu thongtlak, thongthlak hmang, ka pa cu thilo nung loin a ka vuatu ding a si ti khi a nunnak mithlam ah hei cuang sehlaw a pa inn ah a kir ngam lai lo. Asinain ka pa cu dawtu, ka pa cu ngaithiamtu, ka pa cu zaangfahnak in a khatmi ka pa, ka pa cu zumh awk a tlak i bochan awk a tlakmi ka pa, a ka daw zungzaltu ka pa a si ti kha a nunnak nih a rak teh bal cang caah a tlau cuahmah lio caan zongah a pa inn ah a kir ngamnak a si. A pa sin i a kir tikah zeidah a pa nih a rak tuahpiak? Lamhlatpi a rat cuahmah lio kha a pa nih a hmuh tikah a zaang a fak ngaingai i a tlik hnawh i a zuan hnawh i a hei kuh a hnamh. Voi tampi cu kuh awk ai tlak ti lomi te le fa kan tampi. Hnamh awk ai tlak ti lomi te le fa kan tampi. Kan rim a hmui ti lo i a rim a nam cangmi te le fa kan tampi. Asinatein dawtu kan Pathian, ngaithiamtu kan Pathian nih cun lamhlatpi hmanh in a kan zuan hnawh i a kan kup i a kan pomhlawm ṭhantu Pathian a sinak kha pale hna nanmah nunnak ah fiang tuk in a langmi a si. Nanmah nunnak ah fiang tuk in a langmi a si. Voikhat ah a zawt a zual tuk cangmi ngakchia pa te i a pa kha sibawipa nih a auh ee a ti. Na fa hi thaizing kiptu ah a thi cang lai. A nunnak kan khamh kho ti lai lo tiah pastor pa kha sibawipa nih a auh. Pastor pa cu a lungre a thei tuk zeicahtiah a dawt tukmi a fapa te thaizing kiptu ah a thi cang lai ti kha zeitindah ka fapa te hi ka chimh hnga tiah a ruat i thla a cam a ti. Thiang Thlarau bawmhnak kha a hal ee a ti. A fapa te cu ngakchia te a si. Tleirawl te a si. Pathian dawtnak ṭha tein a thei cangmi a fapa a si. Asinain ka fa, thaizing kiptu ah na thi cang lai ti chimh ding kha A pa nih a zenh tuk. Pathian sinah thla a cam i Thiang Thlarau bawmhnak kha a hal. A pa nih a fapa te cu ka fa Jesuh Khrih sin i kal lai khi na ṭih maw tiah a hal ee. Mah ahcun a fapa te cu a van i hrim i a mitthli a tlami te kha a van i hnawt ee. A mitthli a van i hnawt i hmaipan tein a pa cu a hun zoh i ka ṭih lo. Nangmah bantuk a si ko ahcun ee ka pa ka ṭih hrimhrim lo ee. A pa nih Jesuh sin kal lai hi ka fa na ṭih maw? a ti. A fapa te nih a lehmi cu ka ṭih lo ee. Ka pa, nangmah bantuk a si ko ahcun ka ṭih lo ee, a ti. Jesuh Khrih dawtnak a kan hmuhsaktu hi hringtu kan pa le nanmah hi nan si. Bawipa cu ngaithiamtu a si i vel in a khatmi Pathian a si. Kan sualnak le kan palhnak vialte a kan ngaithiam kho dihtu Pathian a si kha kan pa le nanmah nunnak ah hin fale nih kan hmuh khawh caah kan i lawm tuk. Pale hna, dinlonak in a khatmi vawlei ah khua kan sa natein dinnak hi zeidah a si ti a kan hmuhsaktu hi kan pale nanmah ṭhiamṭhiam nan si. Dinlonak in a khatmi vawlei ah khua kan sa natein dinnak hi zeidah a si ti a kan hmuhsaktu hi kan pale nanmah nan si caah kan i lawm tuk. Pastor Dr. Siang Zi nih hmual ngeimi tahchunhnak volume 1 a ṭialmi chungah aa ṭial i a chim zong oi tampi ka chim. New Hashin timi ramṭhen pakhat ah hin a si a fak ngaingaimi innchungkhur khar an um i an pa fa in nga an va tlai tawn a ti. Oi kha cu nga an va tlai i zanṭim pahra hrawng ah si dawh a si. Nga an va tlai i sur in nga an zawr, nga an vorh. Sur an van dawh tikah cun nga a lian taktak mi kha an sur nih a awh i an tlaih. An pa fa an i lawm tuk. Asinain a pa nih mah ngapi a van zoh tikah khan a hmai a chia rup ee a ti. Zeicahtiah kha nga kha a cozah nih titit caan a si caah nan tlai rih lai lo tiah an timi ni le caan ah a rak ummi nga a si. A pa nih aa thawh i ka fa, mah kan nga hi kan thlah ṭhan lai a ti. A fapa nih a lehmi cu ka pa, thlah hlah u sih, zeicahtiah a kan tlaitu ding palik kan pawng kan kam ah an um lo ee a ti. Kanmah a kan ṭaingtu ding, a kan phuangtu ding kan pawngkam ah an um lo ee a ti. Cuticun ka pa mah nga hi zoh hmanh, atu suimilam pahnih a rauh ahcun tlaih khawh a ngah cangmi nga si. Nan theih bantukin zanṭim 12 a tlin ahcun thaizing zinglei ai thok cang. Ni thar, thla thar a si cang caah ka pa suimilam pahnih lawng ai duh. Cucaah cun mah ngapi hi tlai ko u si, a ti. A pa nih a duh lo. Mah ngapi cu rili chungah a paih ṭhan ee, a thlah ṭhan ee, a ti. A fapa te bia a tangah an pehmi cu mah nga kha ka pa nih rili chung i a van thlah ṭhan tikah hin ka zaang a ram tuk hringhran ee. Kan chan chung kan nun chung vialte khatluk in a nganmi nga kha zeitik hmanh ah kan tlai ṭhan ti lo ee. Asinatein a ti. Kha zan ah ka pa nih dinnak kong a ka cawnpiakmi cu ka chan chung a nguh. Pale hna, nan tuahsernak hi fale thinlung ah ṭazeih dung bantukin a tang zungzal. Nanmah nih nan i thei lo. Asinatein fale thinlung hi catlap bantukin kau khawh i rel khawhmi siseh law atu ah hin kan thinlung ah hin pale nih nan kan chiahtakmi keneh ṭha, keneh dawh, zumh awk a tlakmi keneh le nan tuahser tawnmi vialte kan thinlung catlap ah dawh ai ṭial cu. I American President pakul le pariatnak a ṭuanmi Woodrow Woodrow sorry amin kha Wilson Woodrow nih cun ka pa cawnpiaknak ṭha bik cu ka nunnak ah cawnpiaknak ṭha bik cu ka pa sinin a ra. Phungthluk bia pakhat a ummi cu kut fa tete nih na tuahmi kip khi an in cawn a ti. Na khaw fa tete nih na chimmi kip kha an ngaih i a ti. Mit fa tete nih na tuahmi kip kha an in ngiat ko ee. Mifim nih an timi cu kuak na zuk pah in nawlbia pahra kha na fa cu va cawnpiak law nangmah nih na cawnpiakmi cu nawlbia pahra a si natein a mit nih a hmuhmi cu kuak zuk kha a si. Cucaah nawlbia pahranak nakin kuak zuk kha a thiam hmasat lai. Cucaah cun Mirang nih phungthluk an ngeihmi cu hmurlaka nih chimmi nak nakin tuahsernak hi a aw a thang deuh an ti. Atu lio ah Thantlang TABC kan GS a ṭuan cuahmahmi Reverend Dr. Duh Sang nih Thawngṭha kutken volume 6 chungah a ṭialmi cu pale hi vawlei cungah fale nun a hip khotu bik an si ti. Fale a influence khotu bik, fale an nun a hip khotu bik hi nu le kan rak si rua lo. Pale an si a ti amah nih a ṭialmi ahcun. A nu punghman tein ai pum, a pa kha punghman tein ai pum lo. Cu bantuk hna fale cu zakhat ah 3% zakhat ah minung pathum lawng kan ti la maw percent in kan tuak ahcun makhakha punghman te le caan hmaan tein biakinn ah an kal ee ti a pa ai pum huaha lo a nu ṭha tein ai pum cu bantuk hna fale cu zakhat ah minung pathum hi biakinn ṭha tein an panh a ti cun a nu hi ṭhi ṭhan ai pum lo a pa hi ṭha tein ai pum ningcang tein biakinn a kal cu bantuk hna fale cu zakhat ah 33 hi biakinn ah ṭha tein an i pum ve. Pale hi vawlei cungah fale nun a rak hip khotu bik an si ti amah nih mu. Amah nih khan kan pastor pa nih khan a ruah damh a chimmi a si lai lo. Vawlei cungah hlathlainak an tuah. Khrihfa cawnpiaknak lei ah bochan taktakmi pa Roy B. Zuk timi pa nih hlathlainak an tuahmi chungin tahchunhnak bia a chimmi cu Pathian le fale karlak ah nu le pa hi kan dir a ti. Pathian le fale kar a karlak ah nu le pa hi kan dir ee a ti. A caancaan ah cun nu le pa cheukhat cu kan fale nih Pathian hmu kho lo dingin a phengtu vanpang bantuk khi kan si ee a ti. Asinain mi cheukhat hringtu nu le pa cu fale le Pathian an i ton khawhnak ding caah pehtlaihnak hlei a donhtu bantuk an si a ti. Tuchun ni ah pale hna nan nupi le nih nan fale nih kan in upat tuk hna, kan in bochan tuk hna. Nanmah hmang in hin dinnak hi zeidah a si ti hi nan fale nih hmuh kan duh. Pale hna, nanmah nunnak chungah hin Pathian dinnak hi nan fale nih hmuh kan duh. Pale hna, nanmah nunnak chungah hin Pathian cu a kan dawtu Pathian, a kan ngaithiamtu Pathian, a kan zaangfahtu Pathian, kan sualnak vialte a kan ngaithiam khotu Pathian, dawtu Pathian a sinak hi pale vialte hna, nanmah nunnak ah hin fale nih hmuh kan duh rih ko. Pathian nih Pathian cu ka pa ka pa tiah kan kawh khawh i cu mit in kan hmuh khawh lomi kan Pathian muihmai kengtu dingah Pathian nih hi vawlei cungah an sermi hna nan simi cung zongah kan i lawm tuk. Psalm number 37 caang 20 le caang nganak ka rak no i atu cu ka tar cang. Asinain hi vialte chungah hin miṭha cu Bawipa nih a hlawt kha ka hmu bal lo i a fale zong rawl hal in an vah kha ka hmu bal hna lo. Pale hna, nanmah nih Bawipa nan ṭihzahnak chungin fale hi Pathian nih thluachuah pek rak kan duh ko rua. Pa le hna, nanmah nih Bawipa nan i bochannak nunnak chungin khin Pathian nih fale nunnak ah thluachuah pek a rak kan duh ko rua. David siangpahrang pa nih ka rak no, asinain atu cu ka tar cang. Asinain hi ka nunnak lamtluan cungah hin miṭha cu Bawipa nih a hlawt kha ka hmu bal lo i a fale zong rawl hal in an vah kha ka hmu bal hna lo tiah a ti bantukin pale vialte hna innchungkhur khar caah Khrihfabu caah kan ram le kan miphun caah thluachuah phurtu ah pehzulh in Bawipa nih nan nun hmang ko seh. Lawmhnak tampi ka ngei.